Au vakavinavinaka vakalevu na lesoni tou mai rogoca toka na mataka lailai ni ua. Veisotari vakavinaka vata ina vakasama lako tiko mai ina vosa meu na mai tauca na mataka lailai ni ua. Au toka na yakavi rau veitalanoa toka vakaveiwatini. Au tarogi ia, a cava meu na lai tukuna i ma? A ni e sa roe vei au, dabe ga ina loloma. Niu qai mai rogoca vunau ni ua, au sega ni vakabeta ina ni tuvatuva ni Alou, sega ni vakacala a qu sureti mai na mataka lailai ni ua. Ni veidonui vinaka, te na veiqaravi vakayacori tio ina matanitu, na tabacakacaka ni matanitu veiqaravi tio ina, vaka ina na veiqaravi ni nomudou tabacakacaka. Na bula raraba, na komiti ni bula raraba, ena inainai da mai dabe vata ina na mataka lailai ni ua. Au mani nanuma meu na serea vakalailai vei edatou a veiqaravi ni matanitu. Au bau mai dua toka ina qoti ina ni veiqaravi na ministry ni marama lalai vata ina valuti ni dravudravua. Na gauna eda tukuni tiko ina yaca ni ministry qo, marama lalai vata ina valuti ni dravudravua. E rua tale a tabana e sega ni tio i loma. Sega ni dau tukuni, e tou veiqaravi tale tiko ga ina. Veiqaravi vei ira sa qase yani, vata e ira era tu vakaca tu beka a yagodra. Disability vata ina elderly. Ni mai soqoni vata kece a tabana qo, e veidonui vata ena lesoni tou mai rogoca toka na mataka lailai ni ua. Veiqaravi ni loloma. Niu dau vosa vei ira veiqaravi na ministry au veiliutaki tio ina. Au dau tukuna vei ira, na gauna qo na matanitu, ni valataina tiko a matanitu me au mai o ira vakoroi ina cakacaka, na veiqaravi na matanitu. E dina na ministry qo e vinakati a koroi, ia e vaka e sega vei eda loloma, na sega ni taucoko datou veiqaravi. Ni da veiqaravi na tabacakacaka qo me tio vei eda loloma. E vaka sa sega vei edatou loloma, veitalia koroi levu cava tou rawata, na sega ni taucoko da veiqaravi vei ira lewe ni vanua. Au vakavinavinaka ina vakalevu ina lotu. Au vakavinavinaka vakalevu na komiti ni bula raraba. Na rai e tio me mai ca ina e dua soqo ani e ni ua, me auta vakavoleka mai vei edatou a veiqaravi ni matanitu. Niu na veisere tiko ena vakalailai a veiqaravi dau ca tiko na ministry me baleta veiqaravi eda lewe ni vanua. Au na veitevu, dau tevu tu ga vei eda marama. A cava beka a veiwekani ni loloma vata ina veiqaravi e tou cava tio vei eda marama? Ni dau lako na noda vakabibi na noda tiotio i tauei. Vakabibi na veisoqoni ea ni o tio mai ina lotu. Au dau vunautaka ina ga o dra lomani a marama na noda matavuvale. Marama tina, o ira ganeda, o ira luveda. A bolebole levu e tio na nodatou vanua na gauna ni ua. Na nodra vakalolomataki e marama na loma ni matavuvale. E vaka edatou raica vakafika na nodatou matanitu lailai qo Viti. Ni tarai vakafika levu ni marama era vakamavoataki loma ni matavuvale. Vei 70 a pasede ni marama i Viti na nodra bula vakawati era sa vakamavoataki na ligadra a nodra liuliu ni matavuvale. Tou qai auta vakavoleka mai qo ina loloma. Tou rogoca tio, tou vunautaka ina tio na nodatou vakabauta vaKarisito. Au dau tukuna tio vei iratou a tabacakacaka ni marama. Tou vakavolekati edatou yani na lotu. Baleta lotu sa iusutu dua a duru dei e dau tarai eda vata. Vakabibi eda vakabauta Karisito, bula vakaitaukei. Ia ni da raica vakafika a veifika oqo tou na tio me baleta nodra vakalolomataki e marama. Sa la oqo, a tou sa na tevu raica tio oqo a na retio yaloyalo, tou raica tio na pepa. A levu ni lalai era sa tevu me ra ucuvi tio. Na veiyabai levu tio ga oqo edatou, edatou e tou ei. Bolei edatou tio ina na mataka lailai ni ua. Sa tio oqo au vakavinavinaka vakalevu na rai ni komiti ni bula raraba. Au bolei edatou tio me datou raica tio a veifika oqo a na nodatou vanua lomani o Viti. Tou rogoca tio na vunau e talatala na mataka lailai ni ua. Tou rai yani na taudau ni nodatou lotu vei ira era tio voleati eda. Da sega beka ni tautauvata noda vakabauta. Duidui beka noda vosa. A loloma me ua ni vakayalayala. Maroroi o ira ganeda, o ira oda nana, o ira luveda, nodatou itiotio. Vakabibi o ira lalai, baleta o ira oqo a nodatou inuinui na veisiga ni mataka. Oqo au se dabe to'o o yau. Na qai 10, 20 a yabaki mai oqo a, dua luvedatou sa na dabe to'o i ea. A yaloyalo cava tou via vakaraitaki ina vua na gauna ni o na veiliutaki? A roa ni o na veiliutaki ena vakatau na bula tou solia tiko vua na gauna oqo, veituberi tou vakayacora tiko vua na gauna oqo. Na ministry au veiqaravi tiko ina, tiko tale ga veiqaravi vei ira vakaleqai tu a tuva ina yagodra. Disabilities. E dua tuvatuva vou ni matanitu, mai vakaiota ina matanitu, na dua veidinadinati vuravura. Vakaiota ina na matanitu ni na mai qarava a vei'a me baleti ira tu vakaleqai tu a veitiki ni yagodra na nodatou vanua o Viti. Sa vakaiota ina mai ma sa qai mai bulia e dua lawa palimedi na bai sa oti me tara cake ina a odra bula o ira vakaleqai tu a tiki ni yagodra. Au ma e tou veiqaravi tale tiko ga ina. Otioti beka ga ni tabana au via vakamacalataki ina vakalailai ni vei edatou na mataka lailai ni ua. Mo vakalesui edatou tale mai ina na ulutaga ni loloma. Qo me baleti ira oda tata, o ira oda nana, o ira sa sega ni qaravi ira rawa. Tou na kila tiko na matanitu e adava ina tiko e tolu a vale ni malumalumu e yacana tiko beka vei edatou i Viti qo a. Dua tiko mai Lautoka, dua i Samabula, dua mai Labasa. Ni datou na veisiko na veivale qo, edatou ga e tou ei tou lewe levu tiko na loma ni. Me datou qai dabe tou vakarogoca nodra italanoa o ira tata vata ina nana, o ira tu e loma ni veivale qo a. Da loloma. Da loloma. Au dau nanuma ni o ira qo era sa sega beka a luvedra, era sega ni vakaluvea. Levu vei ira tiko a luvedra ra cakacaka vinaka tiko. Sa lai biu mai o tata i nana baleta ni sa sega ni ra via qarava. Sa sega ni dua me na veiqaravi mai vale. Edatou tou dau ilai tani e bula, ni bula e tou ei na loloma ena veiqaravi vei ira malumalumu. Sa yali tiko yani vakamalua. Sa a lawa mai ina matanitu na dua vanua tou dau colata o edatou na nodatou veiqaravi na nodatou matavuvale. Nodra qaravi o ira a qase. So a talanoa ni da dau rogoca me ra talanoataki ina, era yaco vakacava yani e loma ma eda na tagi ga. Sa e beka ma roa ni bula me datou bolei tale tiko ga ina. Lewe ni vanua, bolei tiko ina a lotu, a cava datou itavi, na ena vakadreti tiko odra dau ro'ovi, odra maroroi, odra lomani o ira sa qase yani. Itou vakaukauwataki tale tiko oqo na ministry, o itou auta vuli ni veiqaravi vei ira a qase na veitiotio ena taudau ni tauni. Ni vakasama e tio, a loloma dina, a veiqaravi vinaka duadua e rawa ga ni caka mai vale. Ia ni sa sega ma sa na alawa yani ina matanitu me cakava dua tabana ni veiqaravi. toso ca'e tiko ga a neitou lewe ni matavuvale, na tolu a vale, mu tiko oqo i Viti, vei ira malumalumu. Vakalekaleka sara, au via mai serea vei kedatou vakalekaleka. Veiqaravi ni matanitu, tou na raica tiko yani ena siga ni ua, ra tiko tale ga oqo a nodatou koronivuli, me ra na mai veiqaravi tiko ina na veiporokaramu, e tou veiqaravi tiko ina ministry, na ena dolei tiko yani, vakadrodroi tiko yani na veiqaravi ni matanitu, mo dabe to'a, veidonui vinaka, vata ina nainai tou mai soqoni tiko ina na siga ni ua. Dabe tiko ena loloma, dabe tiko ena nainai nodratou komiti ni bula raraba. Numani tiko ina turaga e talatala, turaga ni vanua, marama ni vanua. Niu sa tiko a lewe ni lotu vavaoso na tabacakacaka o Kalabu. Mai dua qu vosa lelea na mataka lailai ni ua. Me dolava tiko ina veiqaravi era sa vakarau tiko ina vakalesilesi ni matanitu na siga, me ra veiqaravi tiko ina siga ni ua. Sa ema ena levu.